En el torbellino de la vida moderna, donde nuestras mentes a menudo se centran en la próxima meta, en lo que aún no poseemos, es fácil olvidar el poder inmenso que reside en un corazón agradecido. A menudo buscamos la paz en destinos lejanos, sin darnos cuenta de que la verdadera serenidad florece en nuestro interior cuando aprendemos a valorar el milagro de la hora. Antes de sumergirnos en esta historia, un relato que busca ser un bálsamo para el alma, te invito a hacer una pequeña pausa. Si este mensaje resuena contigo, considera compartirlo o dejar un me gusta. Cada gesto de aprecio es una onda que expande la gratitud en el mundo. Que la paz que anhelas te encuentre y te abrace en este momento. Hoy, les contaré la historia de un cisne que, poseyéndolo todo, sentía que no tenía nada. Una fábula sobre cómo la vida, con su infinita sabiduría, a veces debe despojarnos de todo para enseñarnos el verdadero valor de lo que siempre estuvo ahí. En un rincón olvidado del tiempo, existía un lago de aguas tan puras que parecía un fragmento del cielo caído sobre la tierra. El sol, al tocar su superficie, la hacía brillar con la intensidad de 1000 diamantes líquidos. A su alrededor, sauces llorones se inclinaban con reverencia, sus ramas acariciando el agua, mientras las flores silvestres pintaban las orillas con colores que desafiaban el paso de las estaciones. En este paraíso vivía un cisne de un blanco tan puro como la nieve recién caída. Sus plumas eran de seda, su cuello se arqueaba con una elegancia natural, y cada mañana se deslizaba sobre el lago con una calma que engañaba al ojo, pues en su interior una tormenta rugía sin cesar. El cisne era ciego a la belleza que lo envolvía. Su mirada estaba fija en el horizonte de lo que le faltaba. Mientras los patos chapoteaban en alegres juegos, él los miraba con desdén. Cuando las ranas entonaban su coro al atardecer, él deseaba el silencio. Y al amanecer, cuando el cielo teñía el lago de oro y púrpura, el cisne se contemplaba en el espejo del agua y suspiraba con amargura. Este lago es una prisión para mi grandeza, se decía. Merezco un río majestuoso, un océano sin fin donde todos puedan admirar mi esplendor. Las criaturas del bosque escuchaban sus lamentos. El viejo sapo, sabio por los años vividos sobre su roca cubierta de musgo, murmuró un día: hay quienes poseen tanto que han olvidado el arte de agradecer. Pero el cisne era sordo a cualquier consejo. El eco de su propia insatisfacción era la única música que escuchaba. Cada día se acercaba a la orilla, no para beber, sino para juzgar su reflejo. Siempre encontraba un defecto, una pluma rebelde, un destello de luz que no favorecía su perfil, un cielo que no era lo suficientemente azul para su majestad. Una tarde, una garza anciana, de vuelo pausado y mirada profunda, se posó cerca de él. Eres afortunado, joven cisne. Vives en un santuario que muchos anhelan, le dijo con voz serena. El cisne bufó. ¿Afortunado? Esto no es más que un estanque. Yo nací para horizontes, no para este charco rodeado de árboles. La garza lo miró con una ternura casi maternal. Quien no agradece por el arroyo, se ahogará en su anhelo por el mar. Y con esas palabras, desplegó sus alas y se fundió con los colores del atardecer. Esa noche, bajo un cielo bordado de estrellas, el cisne no durmió. Su mente volaba hacia otros mundos, hacia aguas más profundas y aplausos más sonoros. No sabía que, mientras soñaba con lo que no tenía, estaba envenenando lo que sí poseía. Porque el lago no solo reflejaba cuerpos, reflejaba almas. Y el alma del cisne, día tras día, se volvía más opaca, más pesada. En la lejanía, un búho, guardián silencioso de la noche, observaba la escena. Él conocía las leyes antiguas del universo. Sabía que la vida misma se encargaría de impartir la lección que ninguna palabra podía enseñar. El viento,
Al pasar, susurró entre las hojas un antiguo adagio: aquel que no valora la calma del agua, aprenderá su precio cuando solo quede el polvo. Pero el cisne, absorto en su propio reflejo, solo murmuró con una sonrisa arrogante: mañana. Mañana volaré lejos de este lugar mediocre. Y el lago, en su infinita paciencia, guardó silencio, presintiendo que la lección más profunda y dolorosa estaba a punto de comenzar. El sol despuntaba, envolviendo el bosque en una neblina plateada. Era un nuevo día para todas las criaturas, un motivo de celebración por el simple hecho de existir. Pero para el cisne, era solo la continuación de su monotonía. Le irritaba la alegría de los demás, el canto entusiasta de las ranas, el nado juguetón de los peces. ¿Cómo pueden ser felices con tan poco?, murmuraba. El viejo sapo, desde su roca, croó con lentitud: la felicidad no depende de la inmensidad del lago, sino de la gratitud del corazón. El cisne lo fulminó con la mirada. ¿Agradecer? ¿Por qué? Este lugar no me ofrece nada digno de mi grandeza. El sapo sonrió con la calma de la tierra. Entonces, cuando encuentres ese gran océano, también te parecerá un desierto, porque quien no lleva la gratitud en su corazón, no encontrará abundancia en ningún lugar. Ignorando al sapo, el cisne se alejó. Un pequeño y torpe pato se le acercó con inocencia. Buenos días, señor cisne. El lago está precioso hoy. El cisne lo miró de arriba abajo. Precioso para ti, quizás. Para mí es aburrido, predecible. El patito, sin perder su alegría, respondió: a mí me basta con que el agua siga aquí. Anoche soñé que todo se secaba, y desperté agradecido solo por sentirla bajo mis patas. El cisne se alejó, incapaz de comprender esa felicidad simple. Pero mientras nadaba, notó que su reflejo ya no era nítido. Las ondas de los otros animales, jugando y viviendo, lo distorsionaban, como si el propio lago quisiera recordarle que la vida no era un monólogo, sino una danza compartida. Más tarde, el búho anciano apareció en una rama baja. Sus ojos amarillos parecían contener la sabiduría de los siglos. Te he observado, joven cisne, dijo con voz grave. Posees una belleza que muchos envidian, pero estás ciego. No de los ojos, sino del alma. Ciego por no conformarme, replicó el cisne. No se trata de conformarse, sino de reconocer, corrigió el búho. Quien no reconoce la bendición que tiene frente a sí, termina convirtiendo su propia abundancia en un desierto. El cisne, con desinterés, dio la espalda. Palabras vacías de alguien que no conoce el deseo de volar más alto. El búho suspiró. Algún día, el silencio te enseñará lo que mis palabras no pueden. Y desapareció entre los árboles. Esa noche, mientras la luna se reflejaba en el agua, el cisne se hizo una promesa: mañana me iré. Encontraré un lugar digno de mí. El lago escuchó, y una suave corriente, como un suspiro, recorrió su superficie. Quizás, cuando aprendas a agradecer, susurró el viento, entenderás que ya habitabas en el lugar correcto. Pero el cisne ya no escuchaba. Su corazón estaba lleno de todo, excepto de gratitud. Y entonces, la vida decidió que era el momento de la lección. Un viento seco y cálido comenzó a soplar desde el sur. Las nubes se desvanecieron, dejando un cielo implacablemente azul. El sol, antes un amigo dorado, se convirtió en un ojo de fuego que evaporaba la vida. El cisne, absorto en sus planes de fuga, no notó que el nivel del lago descendía. Día tras día, la orilla de arena crecía como una herida. Los peces se agitaban en un espacio cada vez más reducido. Las flores se marchitaban. El búho regresó. ¿Sigues soñando compartir?, preguntó.
Por supuesto, respondió el cisne con fastidio. En cuanto pueda, dejaré este charco reseco. El búho miró el agua turbia. Ten cuidado, cisne. A veces, cuando un alma se niega a agradecer, el mundo a su alrededor también olvida cómo dar. Los días se convirtieron en un suplicio. El lago perdió su brillo, su aroma, su música. El barro comenzó a rozar el pecho del cisne al nadar. Por primera vez en su vida, sintió miedo. ¿Y si el lago desaparece por completo? Una mañana, se inclinó para beber y el horror lo paralizó. Su reflejo, su compañero constante, su fuente de orgullo, se había desvanecido. En su lugar, solo una mancha opaca, una sombra deforme temblaba en el fondo lodoso. Su orgullo se resquebrajó. Intentó cantar su majestuosa melodía, pero de su garganta solo salió un graznido áspero y seco. El eco no le respondió. El bosque entero parecía haberle dado la espalda. Levantó la mirada al cielo, buscando una nube, una promesa de lluvia. Nada. Solo un vacío azul infinito. ¿Qué está pasando?, susurró. Y una pequeña brisa caliente le respondió al oído, nunca dijiste gracias. La frase lo golpeó como un rayo. Por primera vez, sintió el peso de su ingratitud. Pero su orgullo, terco, se resistió a morir. No necesito compasión, gritó al cielo. Encontraré otro lago. Intentó alzar el vuelo. Sus alas, pesadas y resecas, apenas respondieron. Aleteó con desesperación y cayó de rodillas sobre el barro, su pecho blanco manchado de tierra. Se vio a sí mismo, cubierto de polvo, derrotado. No puede ser. Yo soy un cisne. Soy majestuoso. Se arrastró hasta el último charco que quedaba en el centro del lago, el último latido de un corazón moribundo. Miró dentro. Esperaba, quizás, un vestigio de su antigua gloria. Pero lo que vio fue un rostro irreconocible, ojos hundidos, plumas grises, un cuello vencido por el cansancio. Era él, el que se creía merecedor de más. Una lágrima, la primera de su vida, rodó por su mejilla y cayó en el agua turbia. La pequeña gota creó una onda, una respuesta casi imperceptible del lago moribundo. El cisne tembló. ¿Qué? ¿Qué he hecho? El búho apareció, su silueta recortada contra el cielo desolado. Ahora lo ves, dijo con una tristeza infinita. El agua no se fue. Se fue contigo. Tu ingratitud la secó, gota a gota. El cisne bajó la cabeza, derrotado. El orgullo se hizo añicos. Siempre creíste que merecías más, continuó el búho. Pero un corazón que no agradece nunca se siente lleno, aunque posea el universo entero. En la mente del cisne desfilaron los recuerdos que había despreciado, el reflejo dorado del amanecer, el canto de las ranas, la suavidad del agua. Todo lo que había dado por sentado. Todo lo que había perdido. En ese silencio desolador, su orgullo se deshizo como una hoja seca. Y entonces, en medio de la ruina que él mismo había provocado, sintió algo nuevo brotar en su pecho. Se acercó al charco, bebió un sorbo de agua tibia y salobre. Le supo amarga, pero también redentora. Era el sabor de la humildad. Perdóname, susurró al lago, al bosque, a la vida. Yo no vi. No entendí. Una sola hoja seca cayó frente a él. La miró con una ternura que nunca había sentido. Y en ese instante, una palabra floreció en su corazón, una palabra que lo cambiaría todo: gracias. Gracias por el aire que aún respiraba, por la última gota de agua, por el sol que, aunque lo quemaba, aún le daba calor. Ese día, el cisne no soñó con irse.
Solo permaneció quieto, velando el último vestigio del lago que lo había amado a pesar de su ceguera. Y mientras el sol se ocultaba, una tímida nube apareció en el horizonte. Una señal. Una promesa de que, quizás, cuando el corazón finalmente aprende, el cielo siempre escucha. La noche cayó sin luna, pero en el corazón del cisne había nacido una nueva luz. De pronto, una brisa fresca, distinta, acarició sus plumas. El cisne miró al cielo. Una nube gris crecía, tejiéndose con hilos de esperanza. Cayó una gota. Luego otra. Y otra. Una lluvia suave comenzó a descender, como si el cielo llorara con él, o por él. El sonido del agua sobre la tierra seca fue una canción de cuna. El cisne cerró los ojos, dejando que cada gota lavara no solo el polvo de sus plumas, sino la soberbia de su alma. Gracias, susurró con la voz quebrada. Gracias. El pequeño charco se agitó, respondiendo a su gratitud. La lluvia se intensificó, y el milagro comenzó. El barro se transformó en tierra húmeda. Los peces, que parecían muertos, se movieron. El aire se llenó de vida. El cisne abrió las alas, no para huir, sino para recibir, para entregarse con humildad a esa bendición. Por dentro, algo se rompió para siempre, su orgullo, disolviéndose para dar paso a la paz. El búho observaba en silencio desde una rama. Sabía que las palabras sobran cuando el alma despierta. El cisne comprendió que agradecer no era conformarse, sino reconocer el milagro que ya se tiene. Perdóname, lago, susurró. Por no ver tu belleza, por no cuidarte. El viento sopló, y el lago, renacido, comenzó a llenarse. Las ranas regresaron, sus cantos celebrando la vida. El búho sonrió. Cuando el corazón agradece, hasta el cielo aprende a llorar de alegría. El cisne se recostó sobre el agua nueva. No era el mismo. Había perdido su brillo arrogante, pero había ganado la luz de la humildad. Al amanecer, el bosque era un Edén. El sol se reflejó en el agua limpia y cristalina. El cisne contempló el milagro y, por primera vez, en lugar de anhelar irse, susurró, qué hermoso es quedarse cuando se aprende a agradecer. Los días que siguieron fueron una sinfonía de renacimiento. El lago floreció, los animales regresaron, y una armonía profunda impregnaba el aire. Pero el cambio más grande estaba en el cisne. Ya no buscaba admiración, solo conexión. Cada amanecer, en el centro del lago, cerraba los ojos y daba gracias. Agradecía al viento, al sol, a la vida que le había enseñado de la forma más dura que lo esencial no se encuentra fuera, sino dentro. Una mañana, una bandada de cisnes majestuosos cruzó el cielo. En otro tiempo, habría sentido envidia. Ahora, solo sonrió, porque había comprendido que no todos los vuelos son hacia el cielo, los más importantes son hacia adentro. Los cisnes viajeros descendieron, atraídos por la paz del lugar. Este lugar irradia paz, dijo su líder. Tu corazón la proyecta. No es mía, respondió el cisne con humildad. Es del lago. Yo solo aprendí a escucharla. El cisne había encontrado su verdadero hogar, no en un lugar geográfico, sino en un estado del ser. Había descubierto el poder que lo transformó todo, un corazón agradecido. Y el viento, como si la vida misma le hablara, susurró, cuando aprendes a dar gracias, incluso el dolor florece en belleza. Su historia se convirtió en leyenda. Los demás animales acudían a él, no por su belleza, sino por la sabiduría serena que emanaba. No daba lecciones, compartía su presencia. Y su paz se contagió. El bosque entero se transformó en una comunidad donde cada criatura, a su manera, recordaba la bendición de existir. Una tarde,
oculto entre los juncos, vio al pequeño pato, ahora más grande, guiando a otros animales en un sencillo ritual. Gracias por el agua, por la tierra, y por los momentos difíciles que nos enseñan a valorar los buenos. Lágrimas de pura emoción rodaron por las mejillas del cisne. Su transformación había dejado un eco silencioso que sanaba a otros. La vida no siempre nos da lo que queremos, pero siempre nos da lo que necesitamos para crecer. La gratitud no cambia lo que tienes, cambia lo que eres. Y un alma agradecida no busca milagros. Los crea a cada instante. El cisne, flotando en el centro de su universo, en el corazón de su lago, finalmente estaba en casa. Su legado no sería su belleza, sino el eco eterno de su gratitud.